Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama aku Yanti Ponorogo yang ada di Hongkong. Hari ini hari Minggu ya teman-teman ya. Aku ndak libur karena nenekku nggak ke gereja. Aku sendiri lagi sakit batuk, ndak sembuh-sembuh teman-teman, sampai hampir sebulan ya. Terus kemarin itu anaknya nenek kesini, aku dibawa ke dokter Cina teman-teman, di pengobatan Cina kayak itu, kayak tradisional, kayak di Indonesia itu di pengobatan tradisional. Nah, aku itu dikasih obat kayak ini teman-teman. Ini obat tradisional Cina ya teman-teman. Kemarin itu bayarnya 440, dapat 3 bungkus ini buat 3 hari teman-teman. Dan itu harus rebus lah. Rebusnya itu enggak boleh pakai panci yang dari seng, itu enggak boleh, harus pakai yang dari tanah kayak ini teman-teman kalau ngerebus obat ya. Aku dulu pernah diajari nenek, jadinya aku udah tahu bagaimana caranya. Nah, dulu ini udah yang kedua kali teman-teman. Dulu waktu ada COVID itu aku sama nenek itu juga diajak ke dokter Cina, padahal udah sembuh ya, tapi anaknya takut nanti di dalamnya itu masih ada penyakit yang belum bersih kayak gitu. Soalnya anaknya nenek yang pertama ini percaya banget pengobatan Cina teman-teman, dia jarang ke dokter umum kayak itu. Obatnya yang dari kapsul pil itu dia jarang, percayanya sama dokter Cina ramuan-ramuan kayak ini. Ini aku udah 2 kalinya teman-teman, dulu waktu COVID sama ini. Soalnya kemarin kesini aku batuknya nggak sembuh-sembuh, entah ramuannya apa ya. Kemarin itu diperiksa dokternya itu pokoknya nggak modern pakai stetoskop, itu enggak pakai sini teman-teman meriksanya. Di jari sininya itu diperiksa kanan kiri sini. Pengobatan Cina itu jadi lihatnya dari nadi sini, tangan kiri tangan kanan. Terus dia nulis resep, terus dikasih petugasnya lah, ini obatnya teman-teman, obatnya sebungkus ramuan. Aku kasih tahu caranya ya teman-teman, bagaimana merebus obat Cina. Nah, ini teman-teman kemarin obat yang dokter berikan ya. Jadi caranya itu harus pakai panci ngerebus dari tanah ini. Harus pakai yang dari tanah, nggak boleh pakai panci. Lah biasanya di tempatnya itu bisa direbus teman-teman, nambah bayar $15. Itu bisa direbus di sana. Cuman kemarin itu udah sore, jadi petugasnya itu udah ndak ada, katanya ngerebusnya udah banyak, jadi nggak ada waktu. Jam 7 kan udah tutup ya. Terus aku ngomong sama anaknya, tak rebusnya dhewe wae mbok. Emangnya kok iso lah. Dulu pernah diajari nenek kayak ini loh teman-teman obatnya. Ini kalau di Indonesia kok kayak resek apa sampah. Ramuannya kayak ini. Lah nenek itu dulu kalau ngajarin itu pokoknya ibarat 2 gelas direbus 2 mangkok kayak itu, pakai mangkok bukan gelas ya teman-teman ya. 2 mangkok direbus, airnya 1 mangkok kalau 2 mangkok ya. Kalau airnya 4 mangkok ya jadi 2 mangkok kayak itu, pokoknya separohnya. Kalau 2 mangkok jadi 1 mangkok kayak gitu, kata nenek. Harusnya kalau direbus di sana itu cuman jadi 1 gelas ya teman-teman ya, 1 gelas kertas itu loh. Kalau biasa kita minum di luar kan ada gelas kertas kayak itu, kayak gelas McDonald kayak itu.
Cuman kalau nenek nyuruhnya jadi 2 mangkok teman-teman. Kalau nenek kan dari dulu katanya sering minum obat kayak ini, anak-anaknya kecil juga. Kata anaknya nenek itu kalau batuk pakai ramuan ini cepet sembuh teman-teman. Lah aku udah 2 kali ke dokter nggak sembuh. Nah teman-teman, caranya untuk merebus obat Cina ini selama 15-20 menit ya teman-teman. Yang pertama itu pakai api besar sampai mendidih, terus dilanjutkan dengan api kecil. Jadi pertama itu harus pakai api besar. Kalau sudah mendidih baru dikecilkan apinya nyampe 15 atau 20 menit. Kita lihat nanti ya teman-teman ya, jadinya obat Cina ini kayak apa. Kalau sudah begini tandanya sudah mendidih ya teman-teman ya, kita kecilkan apinya. Sudah aku rebus selama 20 menit ya teman-teman ya. Jadi begini hasilnya, kita angkat, kita ambil airnya ya teman-teman ya, begini. Terus kita saring, jadi kita saring jadi 2 mangkok ya teman-teman ya. Tapi biasanya kalau direbus di tempat kita periksa itu biasanya cuma jadi 1 gelas atau 1 mangkok ya teman-teman. Ini aku ambil 2 mangkok. Nah, jadi kayak ini teman-teman obat Cina yang aku rebus tadi. Dan setiap pembelian itu ada obatnya ya teman-teman, biar ndak pahit kayak itu. Ada kayak permen asem kayak itu. Jadi habis minum kita bisa makan permennya. Ini adalah obatnya buat apa? Obat Cina tadi kan pahit ya. Jadi ada obatnya kayak ini biar enggak pahit di mulut. Aku mau minum yang 1 mangkok teman-teman. Rasanya itu pahit kayak jamu. Kalau di Jawa itu jamu brotowali. Pahit gitu. Bismillah. Jadi obatnya biar enggak pahit di mulut ini teman-teman. Ini permen kayak permen asem gitu. Kalau di Jawa jamu pahit itu obatnya juga jamu beras kencur, jamu kunyit asem gitu. Kalau di Cina ndak ya, obat Cina dikasih kayak permen asem. Sekian saja ya teman-teman ya, aku share video bagaimana merebus obat Cina, ramuan obat Cina tradisional Cina ini. Minta doanya ya teman-teman, semoga aku cepat sembuh karena batuk ini sudah menyiksa hampir 1 bulan. Saya akhiri video kali ini. Jangan lupa di like, comment, subscribe, dan jangan di skip iklan ya teman-teman.
kasih, see you next video.